Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ma Kenya kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA nĩ kana kũtetheka vanene na walany'o ũũ na kũmavetana na mbĩlũ sya masivitalĩ. Aineenea Mashuuru kauntinĩ ya Kajiado kyathĩnĩ kya kũkĩlya amwaitũ nthĩnĩ wa SACCO, Kindiki nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩvathĩte bilioni 22 mwaka ũũ wa kĩlovia kũtwaĩsya ũiiti wa Akenya ala me ungu wa SHA. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamakũlya Akenya onthe kwĩyandĩkĩthya na kadi ya ũiiti ya SHA, aithingĩlĩla kana ĩkamasũvĩa na ngalama syĩ ĩũlũ sya ũiiti masivitalĩnĩ. Lo mama. Aineenea kũya taũninĩ wa Mashuuru, kauntinĩ ya Kajiado, Professor Kindiki nĩwakathĩa silikalĩ ya President William Ruto kwa kũete walany'o ũũ wa SHA, vala waweta mbikĩa vo Akenya milioni 2.2 nĩmatethekete kuma mĩsyĩ 550,000. Jana rais ameanzisha the first 2.2 million Kenyans who are unable to pay anything. Yesterday, the president launched the program for indigent Kenyans, and that program is supporting initially 2.2 million Kenyans who are spread in 550 households. Mũnini wa President eiweta kana silikalĩ nĩĩkĩte bilioni 22 nthĩnĩ wa mbanjeti ya mwaka ũũ kwondũ wa ũiiti wa ala meyandĩkĩthĩtye na SHA, vala wathingĩlĩla kana ala meyandĩkĩthĩtye na SHA makakwata ũiiti ona ala mateũkoma masivitalĩnĩ ituonĩ sya ũiiti 9,000 ila ivĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ. Profesa eiweta kana walany'o ũũ nũkwĩkĩthya masivitalĩ mena mĩio myaĩlu ya ũiiti vamwe na kũandĩka matakĩtalĩ mbeange. Serikali imetoa pesa ambayo itasimamia matibabu ya watu wote ambao wamejisajili kwa SHA. Bora umejisajili, ukienda hospitali na hauendi kulazwa, unaenda hospitali, unatibiwa na unarudi nyumbani, unapewa madawa. Wewe kama ni outpatient, kama haulazwi hospitali, serikali imetoa shilingi bilioni 22 katika mwaka huu kuhakikisha kwamba matibabu katika hospitali zote za umma itakuwa bure kwa outpatient, wale ambao hawalazwi. Na wale wanalazwa, kama wewe ni memba wa SHA, SHA itakulipia. Ona wĩ o vo, mũnini wa President nĩwakany'a ala mateyandĩkĩthĩtye na SHA eiweta kana makayĩthĩla mayĩva ngalama syĩ ĩũlũ sya ũiiti, ũla wakũlya Akenya kwosa ĩvuso ĩĩ na kwĩyandĩkĩthya. Na jana rais amesema kama hauwezi kulipa chochote na umejisajili kwa SHA, kwa bima ya afya, na huna uwezo wa kulipa hata shilingi 100, serikali ya Kenya itakulipia gharama ya SHA ili upate matibabu bila malipo. Kindiki aneenea kĩ kavindanĩ kala ũkumasya mĩvothi ya kwĩkĩa ikundi sya amwaitũ vinya, vala SACCO 70 syakwata ũtethyo ũũ. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.